ានារ៉ាប់រងអាយុជីវិតទី1នៅកម្ពុជាកម្ពុជាឡើយ Subaru ជារថយន្តដែលធានាសុវត្ថិភាពជូនលោកអ្នក Subaru confidence in motion សាលាអន្តរជាតិ New York វគ្គសិក្សាថ្មីភាសាអង់គ្លេសចូលរៀនថ្ងៃទី9ខែធ្នូឆ្នាំ2013បាទទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំអារម្មណ៍ទស្សនិកជនបានមកដល់ហាងមួយឈ្មោះថា Park Cafe ហើយនេះគឺជាភោជនីយដ្ឋានមួយនៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងដែលឆ្លោះមិនចាំងអំពីឧស្សាហកម្មផ្នែកភោជនីយដ្ឋានហាងកាហ្វេនេះនៅកម្ពុជាឥឡូវនេះគឺថាមានរីកចម្រើនខ្លាំងហើយទីនេះគឺជាកន្លែងបណ្ដុំមួយសម្រាប់ចងបណ្ដាញអ្នកចំនួនន័យថាអ្នកដែលចង់បានព័ត៌មានឬចង់ជួបអតិថិជនរបស់ខ្លួនក៏ដូចជាជាពិសេសគឺទំនាក់ទំនងផ្នែកចំនួនហ្នឹងគឺថាមកទីនេះនឹងអាចជួបអតិថិជនដោយមិនបាច់ណាត់ជួបហើយចង់ដឹងថានៅទីនេះមានអ្វីពិសេសឬមានអ្វីខ្លះនោះសូមអញ្ជើញទស្សនិកជនមកជាមួយខ្ញុំហើយទៅជួបជាមួយម្ចាស់ហាងកាហ្វេនេះជាមួយគ្នាបាទសូមអញ្ជើញបាទបាទនៅពេលនេះខ្ញុំបានមកជួបលោកគួយវ៉ាត់ដែលជាម្ចាស់ហាងផាត់កាហ្វេហើយសូមខ្ញុំនឹងសាកសួរសំណួរមួយចំនួនទៅកាន់គាត់បាទជំរាបសួរលោកគួយវ៉ាត់បាទជំរាបសួរបាទតើហាងកាហ្វេនេះបើកតាំងពីឆ្នាំណាមកដែរបាទបាទកហាងបើកតាំងយើងមកគិតមកដល់ឥឡូវនេះវាជិតដល់បានខូប10ឆ្នាំហើយបាទជិត10ឆ្នាំហើយហើយនៅទីនេះតើមានសេវាកម្មអ្វីខ្លះដែលលោកអាចជម្រាបជូនបាននេះបាទយើងនៅនេះយើងមានម្ហូបអាហារមានពេលព្រឹកពេលថ្ងៃហើយនិងល្ងាចឡើងហើយក្រោយពីនឹងទៀតខ្ញុំគិតថាផាក់កាហ្វេហ្នឹងគឺជាកន្លែងមួយដែលគាត់ជួបគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានៅពេលដែលគេចង់ជួបគ្នាណាត់គ្នាហ្នឹងគឺគេនឹកឃើញមកផាក់កាហ្វេជួបគ្នាបាទគឺយើងមានកាហ្វេមានអីហើយមានភេសជ្ជៈផ្សេងៗទៀតបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេចង់ទៅចែកពីការងារចំនួនឬកិច្ចការផ្សេងៗហ្នឹងអាចអញ្ជើញមកទីនេះគួយរយៈពេលយូរហើយពិភាក្សាគ្នារយៈពេលយូរបានឬមានអញ្ចឹងឬមានន័យថាដូចជាលក់ម្ហូបផងលក់កន្លែងអង្គុយផងអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរបាទបាទតាមពិតយើងអត់មានលក់កន្លែងអង្គុយទេអញ្ចឹងបាទយើងអត់យើងគិតតែថ្លៃទៅលើម្ហូបអាហារនិងភេសជ្ជៈដែលពួកគាត់មកញ៉ាំទេអញ្ចឹងយើងឃើញថាយើងឃើញថាទំនោរសង្គមយើងហ្នឹងឥឡូវយើងឃើញការជួបជុំគ្នានៅកន្លែងហាងកាហ្វេហ្នឹងគឺកំពុងតែពេញនិយមមែនទែនហើយដូចខ្ញុំមើលឃើញដូចសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងឃើញសហគ្រិននិងអ្នកជំនួញធំៗហ្នឹងគឺតែងតែមានការណាត់ជួបគ្នាជាច្រើននៅផាកកាហ្វេយើងខ្ញុំព្រោះដោយសារយើងមាន6ទីតាំងអញ្ចឹងងាកទៅណាក៏ណាត់ទៅណាក៏ជួបគ្នានៅកន្លែងហ្នឹងដែរបាទអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ចង់ចូលហាងកាហ្វេផាកកាហ្វេហ្នឹងអាចមាននៅកន្លែងណាខ្លះទៅអាចរៀបរាប់បានទេបាទបាទយើងនៅមានខាងដែលខ្ញុំកំពុងឈរហ្នឹងគឺនៅសាខាផាកកាលម៉ែតហើយនៅមានទួលមុខពោចតុងហើយនៅផាកវេហើយនៅសវណ្ណាហើយនៅខាងក្រោយទិសដីកាហើយនឹងផ្សារកណ្ដាលសាខាផ្សារកណ្ដាលដែលជាសាខាមួយដែលទំនើបបើក្រោយគេបាទខ្ញុំបើតាមខ្ញុំដឹងខ្ញុំថាទីនេះជាកន្លែងណាត់ជួបគ្នាពិភាក្សាការងារចំនួនផងហើយអាចស្វែងរកអតិថិជនទីនេះផងពិសាអាហារផងហើយថាដូចជាមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលផ្នែកគំនិតអាជីវកម្មដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទបាទយើងខាងផាកកាហ្វេយើងខុសពីគេតិចក្រៅពីយើងមានរៀបចំជាមានម្ហូបអាហារហ្នឹងគឺយើងតែងតែមានរៀបចំវគ្គសិក្ខាសាលាផ្សេងៗដែលយើងរៀបចំសិក្ខាសាលាហ្នឹងគឺយើងបានរៀបចំអញ្ជើញវិក្កមិនដែលគាត់ដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មក៏ដោយហើយគឺបទពិសោធន៍នៅក្នុងអាជីវកម្មងាររបស់គាត់ដែលមានដែលអាចធ្វើជាគំរូនឹងមួយចំនួននឹងគឺឲ្យគាត់មកចែករំលែកបទពិសោធន៍នៅកន្លែងយើងដូចជាយើងធ្វើជារយៈពេលខ្លី1ម៉ោងទៅ2ម៉ោងអញ្ចឹងពួកគាត់មានឱកាសពីពេលវេលានឹងពេលចប់ធ្វើអាជីវកម្មគាត់មកចែករំលែកទៅសហគ្រិនយើងឬក៏អ្នកដែលគាត់ចង់ដឹងពីកលលឹះនៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មក៏ដូចជាធ្វើម៉េចឲ្យយើងប្រកបការងារទៅដោយបានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការងារបាទអរគុណលោកគួយវ៉ាត់បាទបាទទស្សនិកជនជាទីគោរពបាទខ្ញុំចង់នាំអារម្មណ៍ទស្សនិកជនមកជួបជាមួយអតិថិជនដែលគាត់បានអញ្ជើញមកដល់ហាងកាហ្វេនេះផងដែរហើយចង់ដឹងថាតើពួកគាត់មានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចខ្លះនោះខ្ញុំបាទចង់សាកសួរទៅគាត់នៅពេលនេះបាទបាទលោកធ្វើការនៅកន្លែងណាហើយហេតុអ្វីបានអញ្ជើញមកទីនេះបាទបាទខ្ញុំធ្វើការនៅរដ្ឋបាលព្រៃឈើហើយ
bắt đầu bị workshop mà khi ông ban chơi màu chơi đòi hàng cầm workshop đó mà cho luôn hộp bài là nghịch nữa tí này ban tí này cái miền mà hộp ở đây đấy ban đi chạm ở đó một tí này bạn đây mà hộp nơi tí này chúng anh đá miền mà hộp cầm mốc miền mà hộp chụp bóng này hoàng đài hai khán ấy chỉ workshop bỏ chụp bóng nhưng chụp bóng còn hai mà hộp đấy bạn quân bạn đi kia chi và xa và tệ thì chốn đại lục bàn màu bị xa hai bàn top pi bạc sạc hà sạc lá nơi cả lại xế bàn tay quật chạm rắm màu bị xa hà chung kia nơi thì ni và đại bóng bồn ai cả lại chơi khăn của miệt tệ thì chốn chơi trán và đại cặp bóng đại bị xa hà nơi thì ni bạn bạn đi kia chi ca chụp chung và đôi chia ca cho sầm quan phép bà sầm khán cái ca chầm núi cứ thôi nhà na cái hai bờ angle với cái hai tha networking và networking nó cứ đầm bay bằng cao đó cả thay thay ba đầm bay bằng pin đâu à với đây luôn chọn ban sầm lại câu đấy cứ to là chụp mà nước ban là tour ban po đường biển thay thay tiện tôn từ nâng chầm núi đầm bay bằng cao đâu có sân tập phép chầm núi bọc luôn thì sẽ cứ này tìm xa và tại này lụa nước này tìm xa cứ trời ca chụp tràn đầm bay lụa away đây kê miên bà là tập hòa riêng luôn ai lụa ở kia tập viên tầm màu bác chấm nâng nó mà rắm tôi sẽ bị chân tôi mơ kháng lớn mất tao mà chạm một đôi vật vơn này chạm cái đơn nâng miên là bài khác xong chân tôi chỉ ngồi chấm thật bạn ấy cứ chi mà chạm một đôi vật vơn này cổng đất xã cơ của đội chia này cực cồng và hay cực cồng miền tràn thân ái trong chơi chuộc cho mùi nẹ điệp cho ông cảm thấy trong ca vượt mưa là bay vẫn đọc cổng đất khai thì chỉ nẹ chồng nuôi mùi nơi biển là cột bật bắt thái ta lục điệp cho mà vậy nên tin ý hơi cái nông cồn nó ở vậy đây thưa bạn và ngày nãy dân điệp cho sẽ khai sẽ là dân vậy thì cảm sắp sai trong này đang thấy ai năng chạy lại bắt sao và hai đôi bàn chân lục điệp trầm sạc hà sạc lá chạy lại chậm lại đăng tham mây đứng ta hai đôi tay lục miền chạm khu bị sai ở với từ lùm từ lê các bạn cột một nón mà nhóm sạc hà sạc lá này cứ dừng áp vật cam chi không dạ về mà phải làm dừng thở chậm lại chấn dừng thở ca chậm lại đăng bao dừng mà chậm hiên mốc này phải tay sai tiệt chấn cam thì này cứ chỉ rồi biết đại dương sắp xa chậm lại đang thay máy rồi biết đại dương xa chưa chậm lại đang thay máy sản phẩm từ nền nơi tiền ít sản phẩm sản công cam chia bạn chân trong cất thang mơ tới nhà cho rôm hạ đôi chưa sắt từ không mình hay lâu cất thang nhà cho rôm nâng chui ở với đo sản công chết và top pi liên số pi sạc hạ sản này tại bạn và top pi từ tour ban chậm lại đang thay máy nơi tiền ít quạt ai từ bên quạt xa chưa bật thám lời chậm lại đang nút hay nâng sắp bật vì sao chấm nuôi nẹt đại thọp đa bị mốn chẳng cọt tới với cọt chui co sang của xa cám cam chía cọt chui bằng ca ca nghe sản phẩm cam chía cầm thoi bẹp cây cò nơi non sông cồn cam chía chui sông cồn cam chía tu từ ban lúc mơ khơi chẳng mấy đá đầu viên cầm đất hạ trên cam bờ chía cho mới cầm đất hạ trên bờ tê xây tiên được non đồng bào nà diệt ta lúc anh mơ khơi tiếp khó khăn đường phía đi chấm ran và đâm và song hết đôi bị khó khăn chẳng mấy đá bạn cam chía ba nơi bề nam cài bẫy dương đa nơi bị còi bị chia tập tài sai tiết công tác cam bị chia tổng hôm này cả ba cứ tổ lộn tổ lệ chiến và tê nơi không ngả diện chẳng ca an ca sắc xa sắc cọp chia lại nơi cam chia cứ chia phía sau ăn lễ dương an original tập hợp bạc kế chẳng nhóm khơi nhỉ cam bị chia gồm men sơn tu mình thòm đá ở biệt thiêm nơi không ngả bòn an cam bị chia tới mốc phá phái Singapore phá phái Japan nơi bây giờ dương bạc bạc này bạn chân cả ta đã ở lươn từ toàn Japan từ toàn sang hạ bộ đây đứng ta lục cực tha từ miền cả ta ở bài khác đồng bày ở lươn toàn kia đồng bạn cả ta cứ chậm nè đằng chân nẹ châu rôm tên ý cứ chỉ nẹ đà sắc xa và thám an sắc hơi chỉ càng nghe xua bạc quạt nơi bây giờ dân mình chậm nè mà chậm hiên mốc và tếp xây chết bà này tha dân ai phật là phá mà chậm hiên mốc và tếp xây chết bạn chân lấy ní chân cực tha mà nu cho mơ lốc đôi nơi khám ếng
hay có chia một lúc chấm non thay đại hay có chia hai tha chia nẹt đại chui ro dứt ở xa sừng cung tham ai dương nằm bay phần rừng hai tha phần rừng hôm nay chấm nuôi cái đôi giờ hôm nay sẽ được cách nhất hay trong trang ban dứt ở xa nông luôn nông trang tiết nằm bay chui cả chưa cầm đất sầm rạp vừa chưa vừa đoạt phó hay sầm rạp hôm nay hàng vẹo còn xinh xinh đại thôi chẳng mất ơi sừng cung giờ nâng về luôn loa tam bây giờ cầm đất một lúc bạn thấy không bấm lái cầm nứt nó ở tới chưa là bo trọp sầm mặt bàn chờ nó ta lục ảnh miền cầm nứt nó chưa sai khá thế bạn sầm rạp cầm nứt là bo nhóm cứ chậm nét đăng là bo dương chẳng dương thời ca mà chậm hiện mốc person chỉ dương cho bạc cốt chậm mũi bạc tép xanh tiệt chẳng cứ bạc chia chôn tiếng ó nơi cơm sốt trọp thế tầng nẹt rô xí tầng nẹt thôi ca tầng cam có cứ chập tập hơi an sốt gió chậm nét đăng thay chúng nằm nè mà nè miền nào cả đôi khi nè cam chi mình há quạt nơi nông thôn nà cả nơi nông thôn nà cả đời nơi bề đại quạt chập đam chấm nét đang mà chấm hiên mốc nẹp xanh tiết và tiếp xanh tiết cứ nắng ai dừng tạm toàn kề bạn quân lục bát thân à bạn đi cứ chi bát sa robot lục chăn bát thân à để thọp sắc xa nơi bát tiếp chụp bốn ai quạt bàn điệp cả bậc vời đi còn mình bàn chi tiếp chạy đoàn nội tế và nít cứ chi dứt từ xa muối sầm lạp khuôn gót đại quạt cật hà nâng chui trồng rừng và cầm chi dương sầm lạp mình không đôi chiên đại đại chỗ chặt thua trồng núi nâng tập tua ban cầm đất mây ta mình vậy cả an sập hơi chỉ tra ân các bà rồi bỏ gót bà thua ơi quạt miền cầm đất từ lung từ lê nằm bay bằng ca đâu chạm khổ bị say muối rừng tràn chui hà chui muối trồng này được không bị say cái chôn nâng nằm bay rừng tràn nia bia cầm chi nâng ở bàn tay một lươn bên này tới lớn về Israel từ nâng nẹt vẹo quan xây thiết phong đá đôi chi hôm nay khang ra tham bị báo ai bằng co bài giả ca viên nhị dục cả bài giả ca chồng núi nữa ở căn đại miên cả làn đồ vật thiệp căn đất trai căn là ó và nâng chui hôm nay bị say chồng núi xã cần địa bàn trai nâng ai miên chồng núi trai hay có bằng can sẽ được cách cầm chi gì sẽ cứ chồng núi quân đoàn có can là ta một dạng cả bằng quân phong đá hay giờ nâng mình về phần chấm bón kia chấm bón kết âm pi ca cả rục chấm bạc và cả rục chấm bạc ở bàn trầm tới bằng quân chun ở bàn trầm tới những cử chi để cho từ sang mỗi khăn ca co sang kê chmua to luôn bọc quần phong và đôi chi ca co sang chmua sầm rạp cầm quân ở bọc phụ kê phong rồi ấy nếp để sọc tê căn để đi chấm bón kháng kê chấm bón ao đầm lầy từ lơ kê chmua rồi còn mai giờ háo rồi còn phi sa không ai như thằng kết từ vua bà kết từ vua là ó nước cứ tha nên ai chơi đôi ban gan để chán hay nẹt đai mình ban kết cu âm pi mạ giờ hao kê chung mua nên kết từ vô ban nâng chân thua ai trả chấm nốt bọc con gan là thoi tới hay kê mình rọp rồi quạt tiệp phòng ban chân chưa mình to từ tiếng nít sông mình chơi tam đan chấm mũi chấm ba âm pi sẽ cam một phép sẽ khai sản lá hay cả đôi chia chúc chấm mũi nâng nẹt chơi rôm được tiền đi bạn và lấy đi chương khơi tha dụ chân khmer và nên tiếng nít cứ tha miền rục sầm bạt sát hay còn xoay rồi cả nông ca thua chấm đuôi nhưng bằng can sầm bạt phép nông ca chấm đuôi trong này bắt chấm đẹp xuống cả nhà chấm mua vây đá hay mau pi khana đây cha nhóm chấm mua sầm bạt thalin cứ mau pi boss này cứ phải cả hai rubber thom bạt hay mau tin đi nông cô mình nông ở vây sầm khan đây bạn cứ không có bấm nóng dương hiền dột đang ở ban chấn phù phê chấn cao vị thị bài ní cứ networking dương ai score dương ai score bị sống cùng kháng khéo hay dương ai chơi riêng ban bị phái management bị phái cá group cộng business mấy tôi dương không biết cái đó tôi dương thời hiền phù ngay khỏi dương đang chụp về mà thấy dương đa cho network chẳng ọt khai bộc mà đại cha cha thay dương đa tôi tụm đẹp tụm nong y tôi tham miên sanh hai khăn cài với ọt kịch chẳng ấy thế phù tha gặp bất ba mạng quật yul quật yul tha cao vị thị năng viêm mấy côn chân tay khang khéo cứ việc lo bây giờ đây khác quật đằng bạn chân chụp phô luôn dương dương tháp dương kịch đừng kịch tháp đo bây giờ vậy khác sao mà bạn nào cột dương đấy cha sẹp nhóm cứ nhóm kịch hà bịa chấn cứ cảm thấy chèn chép mà nói cha quật thiền chân nào bạn quật chờ chân bây giờ chờ vài chân chân cứ dương đo strong bật bị sọt quật máu hay dương đằng hà plei na quật đa thời plei na quật đa khó ngay khó dương thời plei na dương thời đa tới bạn ở cồn à ở cồn bạn sắc hà sala có bạn chập đầm đầm nà cá hay lịch kỳ chia sẻ nhà snow chạy đại thà cầm một thi này bàn chập đạp làng hải hay cầm một thi này bờ tam trong mờ an bị sao người khác lắc gì gì thà management suốt đấy cứ chỉ cả sắc xa ông thì cả group grong chấm đuôi được không thay ông kia đi và thay nơi cầm một chia bây giờ sự kiện chơi rôm về patchbon đấy cứ
ក្មេងៗភាគច្រើនចាប់ផ្ដើមគិតអំពីសហគ្រិនភាពរបស់ខ្លួនគឺបរិថាសហគ្រិនគាត់បង្កើតនៅគោលដៅជីវិតដោយខ្លួនឯងហើយបង្កើតក្រុមមនុស្សធ្វើការដើម្បីសម្រេចគោលដៅរបស់គាត់បាទព្រោះនៅក្នុងវិស័យគេថាស្វែងរកលុយនេះគឺបើយោងតាមលោករ៉ូបឺតគីយូសាគីលោកបានលើកឡើងថាដើម្បីរកចំណូលបានគឺលុយនៅលើមណ្ឌលបួនសំខាន់ បាទហើយមណ្ឌលទី1នោះគឺថាធ្វើការឲ្យក្រុមហ៊ុនឯកជនឬក៏ធ្វើការជាមន្ត្រីរាជការដែលទទួលបានប្រាក់ខែក៏ប៉ុន្តែប្រាក់ខែទាំងអស់នោះមិនអាចប្រមូលលុយបានច្រើនឬក៏ធ្វើជាអ្នកមានបានទេអ្នកខ្លះក៏គាត់គិតរកវិធីផ្សេងដូចជាបង្កើតធ្វើការឲ្យខ្លួនឯងខ្លួនឯងមានន័យថាគាត់មិនទាន់មានគេថាអង្គភាពចំនួនមិនទាន់មានមនុស្ស រៀបជារចនាសម្ព័ន្ធធ្វើការឲ្យទេដូចជាអ្នកម៉ូតូឌុបឬក៏អ្នកបើកតាក់ស៊ីក៏ដូចជាអ្នកខ្លះគាត់ជាមេធាវីក៏យើងអាចចាត់ទុកថាជាអ្នកធ្វើការឲ្យខ្លួនឯងគាត់ហាក់ដូចជាហត់ហើយប្រើកម្លាំងខ្លួនឯងមានរយៈពេលតិចតែ២៤ម៉ោងដូច្នេះគាត់ចង់បន្ថែមមានន័យថាបន្ថែមពេលវេលាសម្រាប់ខ្លួនគាត់ឲ្យបានមួយថ្ងៃនឹងឲ្យលើសពី២៤ម៉ោងមានន័យថាគាត់រស់អ្នកធ្វើការឲ្យគាត់បានម្នាក់ថែម២៤ម៉ោងទៀ
ីឲ្យបានច្រើនថែមទៀតបើសិនជាគាត់កសាងអង្គភាពចំនួនរបស់គាត់មានបុគ្គលិកប្រមាណជាង100នាក់អញ្ចឹងគាត់នឹងបានប្រើប្រាស់ពេលវេលាអ្នកទាំង100នាក់នោះដើម្បីសម្រាប់គោលដៅរបស់គាត់ហើយគឺបានន័យថារៀបចំជារចនាសម្ព័ន្ធហើយមានគេថាមានក្រុមប្រឹក្សាភិបាលមាន CEO ឬក៏មាននាយកចាត់ការទូទៅអីចឹងទៅពេលនោះគាត់ខ្លាយទីជាម្ចាស់ភិហ៊ុនដែលមិនបាច់មានមុខមិនបាច់មានវត្តមានបើក៏អង្គភាពអាជីវកម្មរបស់គាត់ដំណើរការទៅបានដែរនេះគឺជាមណ្ឌលមួយទៀតដែលស្វែងរកមួយទៀតប៉ុន្តែមួយទៀតគឺមានន័យថាតាមលោករ៉ូបឺតក៏លើកឡើងថាគឺលុយបង្កើនលុយបើន័យថាគាត់មិនបាច់ចាំរៀបមនុស្សជារចនាសម្ព័ន្ធទេគឺគាត់គ្រាន់តែយកលុយរបស់គាត់ទៅវិនិយោគហើយលុយនោះនឹងបង្កើតលុយបានថាលុយជាអ្នកធ្វើការឲ្យគាត់បាទសរុបស្គីមកមណ្ឌលដើម្បីបង្កើតលុយមាន4ទី1គឺធ្វើការយកប្រាក់ខែដែលមានវត្តមានមានមុខទី2ធ្វើការឲ្យខ្លួនឯងក៏មានវត្តមានមានមុខដែរបាទទី3គឺបង្កើតរចនាសម្ព័ន្ធចំនួនដោយមិនបាច់មានមុខមានវត្តមាននិងជាអ្នកវិនិយោគដែលយកលុយទៅបង្កើតលុយដោយមិនបាច់មានមុខមានវត្តមានដែលគេហៅថាកសាងចំណូលអកម្មនោះ